Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ryiwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu musi rero tuganira iki? Uno musi tugaruka ku migani. Imigani zari inyigisho zihabwa abana bari ku ziko kugira ngo baronke inyigisho izobafasha mu buzima bwabo. Umugani rero ni umugani w'umugabo yitwa Ntabwenge. Habaye umugabo yitwa Ntabwenge yabira umugore. Uwo mugore barabana maze bavyara umwana umwe yitwa Bihunda. Bihunda arakura mugabo nta wundi mwana basubiye kuronka. Haheze igihe wa mugore ahava arahwera, Ntabwenge asigara wenyene na wa mwana wiwe. Uwo mwana rero yari afise umukondo w'umukuri. Niho rero Ntabwenge yavuga ati reka ndondere uwundi mugore yoza kurera uwo mwana. Hanyuma aramuzana. Wa mugore ari ngaho abona wa mukondo wa wa mwana. Niho yavuga ati abwira Ntabwenge ati jewe ndakeneye umpe uwo mukondo w'umwana ndawushiremwo amavuta nzoza ndisiga. Hama Ntabwenge aranka. Wa mugore aravuga ati jewe rero ushaka yuko tubana umpe uwo mukondo, utawumpaye jewe rero ndigiriye. Ntabwenge aravuga ati nta kundi genda. Wa mugore aragenda. Haheze imisi Ntabwenge azana uwundi mugore. Wa mugore barabana, sinzi ingene abonye umukondo wa wa mwana, yavuga ati uwo mukondo ndawugusavye uwumpe kugira ngo ndawushiremwo amavuta nzoza ndisiga. Ntabwenge aravuga ati oya ntibikunda. Hanyuma wa mugore ati bidakunda rero jewe ngomba nigire usigarane n'uwo mwana wawe. Ntabwenge ati genda, agumbana n'umwana wiwe. Niho rero yasubira azana uwundi mugore. Wa mugore barabana, wagira nkabona wa mukondo wa wa mwana, aca abwira Ntabwenge ati uyu mukondo w'umwana jewe ndawugusavye uwumpe ndawushiremwo amavuta nzoza ndisiga. Ntabwenge avuga ati oyaye ntibikunda, umukondo ntawe nshobora kuguha. Wa mugore abwira Ntabwenge ati rero udashoboye kuwumpa jewe ngira ndagusige ngaha n'uwo mwana wawe jewe nigiye. Ntabwenge araraba ati narahombye umugore wa mbere, mpomba n'uyu agira kabiri, bose bagenda rero n'uwa gatatu agende. Atoya ati reka ndamuhe uwo mukondo nigumanire n'uwo mugore. Hanyuma rero Ntabwenge ahitana imbugita, aca wa mukondo wa wa mwana aca arahwera. Wa mukondo arahwera wa mugore. Wa mugore araba ati Ntabwenge, uri Ntabwenge nyene, yishe umwana wawe yakugoye, uzoreka kwica jewe woza ntuzuba? Ati naguhevye ndigiriye. Ntabwenge abura umwana, abura umugore, abura vyose. Sije nohahera rero, hohera uwo Ntabwenge yishe umwana wiwe wagomba umugore. Inyigisho rero twokura muri uwo mugani nuko twokwama twubaha ubuzima bw'umuntu, ntitugombe guhurumbira ibi canke biriya. Ntabwenge yagombye kuguza umugore n'umwana ariko yabuze byose. Turabona ko icambere co kubaha ari ubuzima bw'umuntu. Nuko rero mwese ndabashimiye, tuze duhurire mu bindi biganiro bizokurikira. Mwese ndabasezeye mvuga nti gira amahoro.